Licuadoras Philips muelen mejor. Muelen de todo, frutas y verduras, y hasta las cosas secas y duras. ¡No! ¡Mi licuadora! ¿Molió las nueces con todo y cáscara? Y no le pasó nada. Claro, su licuadora es Philips, y Philips fabrica sus licuadoras con la misma técnica que le ha dado fama mundial a sus televisores a color. Licuadoras Philips, las únicas con vaso irrompible. Licuadoras Philips muelen mejor.